Nyob zoo, hnub no mas yog lub 12 hlis ntuj vas thib 21. Kuv yuav tham ib zaj lus nruas rau peb mloog. Tsis ntev tsis tau tham li thiab, lus nruas muaj ntau, thaum coj los tham lus nruas rau yus mloog mas kawm tau ntau, tab sis mas muaj tej yam muaj pab tau thiab ces tsis zoo tham thiab, mas lam muab tham rau no peb mloog. Mas luag coj los tham li ntawd xwb ces kuv lam muab tham li ntawd. Luag tham li ntawd xwb, luag tas ib yam tub ntsuag txom nyem nws ua tub sab no mas. Mas hais li no mas kuv xav raug rau leej twg os, lus nruas xwb ces tham, luag coj los tham li cas kuv tham li ntawd rau peb mloog. Mas tub sab ntawd na, mas nws twb mus ua ntau zag lawm no, mas nws nqa ib zaj laug tas looj thab neeg no na. Ces nws twb mus nyiag luag tej neeg, thaum ub mas luag tej neeg mas cov kws cov xob neeg ces lawv yug rau hu nkuaj, ces lawv kaw hu nkuaj ces nws kuj hab kaw ze qhov rooj tej ces nws tsis kav nyiag tab sis mas nws nyiag cov neeg lawv muab tso nyob nrog tshav puam tej na. Mas nws twb nyiag luag tej neeg ntau zag coj mus muag lawm no mas. Ces npam no, zag no ces nws los pav Suav tuaj ua luam no. Luag has li ntawd ces kuv tham li ntawd xwb. Ces cov los pav Suav tuaj ua luam ces thaum ib tag hmo na, ces Suav tes Suav thaum ntawd Suav cov neeg mas tsis muaj, luag Suav tuaj ua luam xwb mas Suav cov neeg mas nra los muab tsaws hauv tsev lawm, cov neeg khi nraum zoov na. Ces nws mas nws muaj ib phaj looj thawj neeg os. Luag tas looj thawj neeg no ces kuv kuj, thaum ub kuv kuj hnov los has ntawd xwb, kuv kuj tsis paub tias looj thawj neeg zoo li cas tab sis mas cov looj thawj neeg ntawd mas nws muab looj nkaus rau mas nws khi nkaus rau, khi nkaus rau ces nws caaj lawm na. Ces tsaus ntuj hab ces nws tsuv, tsuv los tsuv lug tum cov neeg hab no na, lawv cov los tham li ntawd. Ces kuv lam muab tham rau peb mloog, tsuv los tus tsuv no los tsuv yuav lug tum neeg hab. Ces tub ntsuag ntawd los nws yuav mus nyiag cov neeg hab, Suav cov neeg hab no na. Kuv lam muab tham rau mej mloog, cov los tham li cas kuv tham li ntawd. Ces tus tsuv los tus tsuv tuaj lug tum cov neeg hab ces tus tsuv lug nyas cov neeg hab, nws los nws yuav mus nyiag cov neeg hab, yog nws moog hab no. Ces nws xuas zoj tus nraub qaum taj nteeg, nws xuas saib tus twg nraub qaum taj nteeg, nws khi tus ntawd, nws nyiag tus ntawd no mas. Ces nws xuas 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 mus ces xuas raug tus tsuv ces tsuv nraub qaum taj nteeg hab na. Ces nws muab looj thawj looj nkaus tus tsuv ces nws tuaj plhaw caij nkaus tus tsuv ces, ua tsuv dlha lawm lauj. Ces nws caij tus tsuv dlha lawm ib hmos na. Dlha dlha ces nyiam dlha rau qhov twg los kav chawj li, dlha rau qhov twg los nws caij mus li no. Ces tsuv tias tsuv tsis yog neeg dlha rau tej kev, tsuv dlha rau tom hav zoov tej lawm xwb no na. Ces muab nws dlha dlha khuab nroj khuab tsuag ces nws npoob nthav huv los nws ncej lo rau sam plawv rau tsuv ces dlha li lawm no. Ces dlha dlha ib hmos ces yuav kaj ntug na, yuav kaj ntug ces nws mam li saib no has, ub, cuab cuag no yog los tsuv no na. Ces thaum ntawd Tsub tas Tsub nplog lawm, hlob luaj li Tsub yuav tuag lawm. Ces npam no ces nws kaj ntug na, kaj ntug ces ub, 95 yog neeg, yog Tsub. Ces kaj ntug tseeb ces nws pum yog Tsub no na. Ces nws yeej muaj moo na. Nws muaj moo ces nws, nam Tsub dlha tsis taus lawm no, thaum ntawd Tsub maj mam moog na. Ces nws saib nrog qab ke no muab lub qhov ntoo lug no. Ces niam dlai ua me nyuam huv no, niam dlai ua me nyuam huv ces nws hle hlo niam dlai txuj hlua neeg ntawd nws tuaj plhaw qhov ntoo no, mus dlai nyob nrad. Ces nws mus txug nrad ces dlai nws mus nov kaus huv qhov dlai nyob huv dlai rua hlo qob ncauj yuav tus nws ces nws muab lub looj thawb neeg ntawd loob nkaus rau dlai rau qob ncauj ces nws muab zawm nkaus. Niam dlai tawm plaws dlha tus nws caij nkaus niam dlai lauj, ces nws rov qab dlha lawm no. Nws rov qab caij dlai os. Tej lus nrug los cov laug tham muaj qab hau kawg os. Caij cuv tag ces caij dlai hab os. Ces niam dlai mas nws caij moog ces niam dlai tuag os. Dlai mas nws muab caij ib nub ces dlai dlha qab teb qaum teb dlha hav zoov hav tsuag los nws poob nthav huv nws ncej hlo rau saum dlai nraub qaum. Caij moog ces npam no ces niam dlai tuag na. Dlai tuag ces nws muab hlais nqaj, ces nws muab qha, nws muab hlais pob txha dlai no na, ces nws muab hlais, nws muab pob txha qha qhuav, ces nws noj cov nqaij os, tab sis mas nws muab cov pob txha thaj lub tshis, nws mam li ev mus muag rau Suav os. Ces muab has ces nws yeej muaj moo no mas. Tub ntsuag ntawd nws yeej muaj moo na. Ua ntej ntawd nws mus nyiag no ces nws tseem mus nyiag neeg no tab sis mus caij tau Tsuv. Tsuv mas nws ntshai ne, ces nws ntshai tsam Tsuv tum nws ne, ces thaum Tsuv tsis tshua, Tsuv yuav tuag Tsuv moog tsis taug na, Tsuv maj mam moog, muab lub qhov ntoo, muab lub looj thawb hle hlo tuaj plhaw ua nrad lub qhov ntoo na, ua no dlai puag me nyuam nrad, ces nws looj nkaus dlai nraub taub hau ces dlai tawm plaws ces nws khi nkaus ces nws nrov poog ces nws nrov poog luag ces nws caij nkaus nws dlai os. Ces nws rov qab pais, dlai rov qab dlha lawm. Qhov no mas dlha nruab hnub os. Tsuv mas nws mus nyiag tsaus ntuj os. Tej ib tag hmo ces nws dlha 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 kaj ntug, Tsuv los Tsuv yeej yuav tuag lawm. Ces nws ntshai ces nws muab Tsuv, muab nws qhov ntoo nrog, ces nws dlha plhaw nrog, muab dlai nyob nrog dlai tawm plaws, muab looj mus dlai nraub qaum rau ces nws caij dlai dlha lawm. Ces dlha ib hnub na, dlai hab Tsuv mas nws yeej dlha rau tom hav zoov xwb os, tab sis mas nws mas mus hav zoov los nws poob nthav nws hu nws ncej hlo rau saud li na, ces nws caij ib hnub ces dlai tuag lawm, dlha tsis taus dlai tuag lawm. Ces nws muab dlai hlais nqaj, nws muab qha, ces nws muab cov pob txha hab lub tshis hlais zoo, ces nws muab ev muag rau Suav os. Mas sab laug tham nruag li no mas yog nyob Suav teb los nyob Nplog teb tsis paub lawm. Ces pob txha dlai, tshis dlai mas Suav yuav, Hmoob los Hmoob tseem yuav quj qees os. Puab coj ua tshuaj muab laug, Suav mas Suav puab txhav tsawg mas puab coj mus ua kaub no na, cov Suav tias kaub kub mos lwj tias los puab coj mus ua kaub mos lwj, pob txha dlaws los puab coj mus ua kaub, tsawg kom zoo li puab txhoov ua tej dlaim dlaim na. Thaum kws koj muab txhoov kws muaj muab lawm na, ces koj muab txhoov ces puab coj mus muag ua tshuaj, ua tshuaj muab laug, ua tshuaj muaj zug tej na. Ces tub ntsuag txom nyem los yeej muaj moo. Xav xav tas tub ntsuag ces yuav ua tub sab tag mus li ntawd na. Ces nws ua tub sab tag tab sis mas ntuj yeej pab nws, ces nws caij tsuv tag ntawd ces nws nyiag tsis tau neeg os. Nws mus nyiag tsuv los tsuv tus neeg, nyiag tau tsuv caij tsuv lawm. Ces thaum no ces caij ib hmos kaj ntug na, ces tsuv yuav tuag lawm ces nws saib ub yog tsuv txaij nraug kho lawm ces nws ntshai lawm, ces nws muab loo thawj hle hlo ces nws tuaj plhaw nram qhov ntoo na. Ces dlai nyob huv ces dlai puag me nyuam huv, dlai ua no nqeg rau nws, nws muab loo thawj loo nkaus dlai taub hau ces nws caij dlai. Nws kuj lav kis os. Ua tuab neeg nyob no mas tseem yog tub ntsoj tub ntsuag los xob ntxub thiab. Nws ua tub sab los kav liam, ntuj yeej pab nws thiab os. Ces nws dlha li ntawd ces nws mus tau dlaim na, ces tau cov tsib hab lub pob txha coj mus muag rau Suav os. Ces mam no nws tau li ntawd nws ho tsis ua tub sab na. Nws tau li ntawd coj tsa nws neej na. Ces nws thiaj li muaj nyiaj thiab nws thiaj li yuav tau quas puj, mas nws thiaj li ua nws lub neej na os. Mas has rau sawv daws paub has tas cov kws mej tham tham ua tub sab teb chaws Nplog tej na, nyiag ub nyiag no tej ua los xob tshev thiab. Ua tus neeg nyob no ces leej twg los yeej xav muaj xwb tsis xav pluag. Tej laus has tas xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj tsis xav tuag no na. Mas yog cov txom nyem los mej hlub thiab. Tej zam ntuj yeej pub nws kom nws ua tub sab ntawd ntuj yeej pab nws hab na. Ces nws thiaj li mus caij tau tus dlais no tes nws thiaj muaj nyiaj thiab. Tham li no rau mej mloog. Mas kuv yuav tham ob peb nyuag lus txuas ntxiv hab, tham ob peb nyuag lus txuas li tsuv hab plis na. Txuas ntxiv tso rau tshuav me ntsis ntau na. Ces thaum ub cov laug tham li no, plis hab tsuv no mas nws nrhav noj nqaj xwb ne. Ces plis nrhav, ces plis nrhav tus tsis tau tsaj li no. Ces luag cov laug tas plis dle nplooj ntsa qhov quav no na. Luag cov laug tham li cas kuv lam tham rau mej mloog. Ces plis tshaib tshaib plab, plis dle nplooj ntsa qhov quav. Ces tsuv los tsuv tshaib tshaib plab hab, tsuv nrhav tsis tau nqaj noj na, tsuv dle nplooj ntsa qhov quav hab. Ces qhov no mas kuv kuj tsis paub hab tab sis mas thaum peb nyob teb chaws Nplog mas pum tsuv hab plis ces zaum quas muaj nplooj nqeeb nplooj muaj no nyob huv os. Ces yog puab nrhav tsis tau nqaj noj ces puab noj nplooj no na. Puab tshaib plab ces puab lam noj nplooj nqeeb nplooj ntoo xyoob ntawd na. Mas cov laug tham no nws has li no, ces tsuv nrhav tsis tau nqaj ces tsuv dle nplooj ntsaum hauv quav thab no. Ces kuv lam muab tham li no sib txuas rau mej noog. Ces tsuv los tsuv nrhav tsis tau nqaj noj ces tsuv tshaib plab ces tsuv noj nplooj nqeeb tej, noj nplooj nqeeb nplooj no tej no, tab sis mas luag cov laug tias luag tsis tham li noj no, luag tias dle nplooj ntsaum hauv quav. Kuj ntseeg thiab os. Rau tias tsaj no mas koj caum tag tag koj ho caum tau ne. Koj yog tsuv los koj caum tag tag mas koj ho tum tau hab na. Yog koj tsis caum tag tag koj tum tsis tau hab, ces koj kuj tshaib hab na, koj kuj tsis muaj dab tsi noj hab. Zoo teb chaws Nplog, teb chaws Suav mas yus tsis tau nyob tsis paub, tab sis zoo teb chaws Nplog mas hav zoov, muaj hav zoov, ces koj pum kauv, kauv tuaj plhaw nrov tsuag hav zoov ces koj tsis pum qab na. Ho zoo teb chaws no tsuv caum caum mos lwj tej mas hav zoov dlo dlo, ces dlha twg los puab pum ces puab xav caum tau na. Teb chaws Nplog mas hav zoov fab fab no, ces yog nws tuaj plawg no cov nroj nrag pluj plag nrag ces sov, nws moog qhov twg koj hav zoov hav tsuag koj nrhav tsis tau caum tsis tau hab. Mas luag cov laug tias tsuv los tsuv noj nplooj nqeeb, plis los plis noj nplooj nqeeb hab na. Kuv yuav tham ob peb lus li no sib txuas, thab kuv yuav tham ob peb lus sib txuas li kws thaum ub cov laug tham na. Tham ob peb lus qhov sib txuas li. Thaum ub mas xyov yog teb chaws Nplog los tej zaum yog teb chaws Nplog, ces muaj ob nam txiv na, ob nam txiv sib sib tshe na, ces rov qab puj tsiv moog tom neej tsa tom niam tais puab na, ces ntawd muaj ib tug nyuag dlej no, ib tug nyuag dlej, ib lub nyuag paag, ib lub nyuag dlej, tuab neeg moog ces tuab neeg moog txug ntawd ces nqeg ua lub nyuag kwj ha na, ces moog ntaus dlej lug haus na. Ces tej tsaj dlaab tsi los yeej lug haus hab os. Ces tug tsuv ntawd tuaj lug zuv ntawm lub qhov dlej ntawd no na. Nws has li no mas kuj tsis paub tias yog Hmoob dab tsi os, tab sis tus tsuv lug zuv lub qhov dlej tus tsaj tej na, tej muaj nyuag kauv nyuag dab tsi lug haus na, ces tsuv yuav tum noj na. Ces tsuv twb nyob tuaj pob sab tid na, ces nws nqes kiag mus huv ces tsuv tuaj plhaw kaug taub hau ces tsuv muab tum kiag no. Ces ob nam txiv sib sib tshe na, ces tus quas puj yuav tsiv mus txog tom neej tsa no na, nws tsis has nom qhov yawg li os, nws pais nws os. Ces mus txug ntawm lub qhov dlej no ces tsuv muab tum tuag no, tsuv muab noj, tsuv muab coj mus noj, tsuv, luag cov laug tias tsuv noj tag ib ceg no na. Ces nyob nyob ob peb hnub tsis hnov cov nam txiv tau tuaj xa xuv tuaj kuas nws mus tog li, lossis tias mus ua plaub ua ntug nws tsiv mus puab kuas mus khu neej tsa kuas coj rov qab lug tog tsis pum lug li. Tog tau ob peb hnub tsis pum lug li ces puab nom qhov yawg lossis nws coj ob peb tug kwv tij puab tuaj mus tog quas puj no mas, tuaj mus txug tod noog cov nam txiv tod los puab tias tsis pum tuaj li lawm, tsis pum peb tug ntxhais tuaj lawm. Ub, yog li ntawd es ua cas no na. Ces puab rov qab lug na, puab mam li lug taug neev taw. Ntawd mas tsis paub tias ntuj nag los ntuj qhua. Ces puab, tej ntuj qhua los yeej pum neev taw neev puav hab os. Ces puab taug lug txug ntawd, ces pum tus quas puj txoj kub tawb tsuj kiag mus rau hav dlej no. Ces zuag pum neev tsuv lawg luas ntawd ces ub, tsuv muab tus lawm. Ces puab mam nrhav ib puag ncig ntawd rau tom tej ces tsuv twb muab nom puj noj tag ib ceg ntau no. Tab sis mas tej ob peb hnub ces ntshe twb lwj lawm hab, cov kws lwj tsuv twb muab haus ua lwj tag. Ces puab mam li has na, mus tso tom neej tsa mus sib has na. Ces tsis paub tias yog Moob dab tsi os, tiam sis cov laug tham li no xwb, kuv tham li no rau mej mloog. Ces has li no rau kom tias zoo hab phem los yog tias yug tus quas yawg na, es luag tshev yus me ntsis los yus uv hab kom suav dlawg nyob ua ke na. Koj txhob moog tsuv muab koj tum ua tuag os. Tej zag txuv txij tub tus koj na, koj txhum na. Has li no rau cov quas puj paub hab, suav dlawg paub hab. Koj xav xav tias koj yeej cais no, koj tsiv moog no, tiam sis ntuj paub na, ces koj moog tsuv muab koj tum lawm hab na. Kom paub li no, tus tuab neeg kws has tas yog phem na, ntuj tsis paab os, ces koj moog koj kawg tuag na. Nim tas koj tus quas yawg tshev koj los yog tej zag koj ua li tej laug has kuas koj taw qaij tes ntxees ne, ces puab ho tshev koj ne. Ces zoo nkaus li yav thaum ub mas kuv kuj tsis paub, tab sis zoo nkaus li teb chaws Amelikas no na, cov quas puj kws taw qaij tes ntxees ntawd na, mas yog tim tus quas puj tas nim no cov quas yawg has tsis tau, cov quas yawg muab tua pov tseg. Yog li no na, yeej yog tus quas puj txhum os. Ces zaj lus nraug no los yog tus quas puj moog tsuv muab tum na. Tej zag yog tus quas puj txhum hab na. Ntuj tsis paab koj na, tsuv muab koj tum hab na. Mas has rau tuab neeg has tas, tuab neeg los yog ntuj pum, ntuj kom tum tus, yog tuab neeg los mas tsuv suam kav tus os, tsuv ntshai os. Tiam sis txwv tsuv tum koj na, ntuj tso cai rau koj tum na, thab muab has rau tes luas li, muab has li peb Moob has kom luas li dlaab qhuas, tso cai rau tsuv tum na. Kom mej paub li no xwb na, luas li dlaab qhuas tsis pov hwm koj lawm no no mas. Tsuv tum koj. Yog has tas tseem sib caav sib tshe npaum li cas los koj hwm tus quas yawg, koj thaj tsis tuag. Zoo tam sim no peb cov Moob na, yog koj tsis hwm tus quas yawg, ces tej zag koj mus moog ces luas coj koj mus ua dlev ua npua ua ces koj mob koj tuag lawm. Kom koj paub li no, tsis yog hais tias qhov no kuv yuav lam tham na. Kuv yeej hnov cov quas puj Moob kws muab tus quas yawg nrauj es tsiv moog li lawm, moog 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 ces tuag li lawm hab na. Koj xav tias koj moog koj zoo no, koj moog moog ces tus phem los muaj, tus zoo los muaj ne. Koj moog ces koj koj nam tsis muaj qhov yawg khoo koj lawm na, ces tus nom muaj mob li cas los puab tuaj dleev koj na, ces ib ntus yog koj mob koj tuag os. Kom mej paub li no xwb. Ces tus ntawd los yog tas nws saib tsis taus tus quas yawg los nws ua li cas, ces quas yawg tsheb nws ces nws tsib moos na ces tsuv muab nws tu lawm hab na. Mas qhov no mas kuv kuj tsis paub tias yog nyob teb chaws Nplog los nyob teb chaws Suav, los cov laus tham lus nruas li no, qhov no mas tsis yog lus nruas na, cov laus tham has tas muaj ob nam txiv sib sib tshe tus qhov puj tsiv moog, moog rau neej tsaa ntawd no na. Ces mus txug ntawd tes muaj lub qhov dlej, ces nws mus haus dlej tsuv tub zuv, tsuv tub zuv ntawd muaj tsaj lug haus dlej tsuv tus na. Ces nws mus, nws nqeg kiag rau hauv lub kwj ha na, ces tsuv tuaj plhaw saud lug nkaus nws, tsuv muab nws tus tuag na. Mas has rau suav dlawg paub li no, yog tas koj phem ntuj tsis paab koj li os, koj yuav kawg tuag na. Tus tuab neeg zoo no mas tej zag ntuj paab nwg ces tsuv pum nwg ces tsuv tub ntshai nwg os, ces tsuv tub tsiv os. Tiam sis tus tuab neeg phem ntuj yeej tas muab tus muag no, nws sab phem ne. Zoo tag tag, zoo kawg nkaus li os. Zoo nkaus li cov quas puj nyob teb chaws no puab muab tuaj tua na. Zoo tag tag ho, koj zoo ntseeg li tej laus has os, ntuj npam ntuj npam tag tag ho. Koj xav tas koj ua yuav yog no, yuav yog 100 pua xees no, nws tsis yog na. Peb cov Moob mas ntuj yeej tso tus quas yawg lug khoo cov quas puj os, kom mej paub li no. Zoo nkaus li puab tham lus nruas tus quas puj phem, tus quas puj tub muab cov txiv neej tua txav cov taub hau nqa mus rau huab tais ne. Ces huab tais tias, Ub, mej phem, cia cov txiv neej ua nom. Cov txiv neej thaum lawv khoo quas puj, mej ncu li no, ncu tas ntuj yeej tso cai rau luas na, es saub yeej tso cai rau luas na, es luas thav khoo mej. Luas khoo luas tsis yog tas khoo qhov phem phem na, tus twg zoo luas yeej tsis tshev tsis ntaus na, tiam sis tus phem luas thav khoo xwb. Qha rau mej paub li no. Txawm nyob lub teb chaws twg los hlub cov txom nyem, nws txom nyem li ntawd los nws kuj mus caij tsuv los nws kuj tau zoo, nws kuj caij dlais los nws kuj tau dlais lub tsheb muag, nws kuj tau zoo los na. Has rau suav dlawg li ntawd, kom tus muaj hlub tus pluag, tus ntse los hlub tus ruam, suav dlawg sib hlub. Luag tsis muaj los pub rau luag noj. Yog tas cov nyiag no mas kuv kuj tsis hais tau, yog tub sab lawm tes mej khi mej yuav ntaus los kav liam, tab sis yog cov kws tuaj thov na, txom nyem los puab tsis nyiag na, puab tuaj thov mej muaj los muab rau puab, muab rau luag ncu mej tshav ntuj os. Ua tuab neeg no mas luag has tas nyiag muaj txim thov muaj koob no na. Luag tuaj thov lawm luag yeej zoo mej, muaj ib zag rau luag lawm luag yeej zoo mej tej ntsis os. Ces ntuj yeej pab luag. Has li no rau mej paub xwb mas. Nyob zoo mej suav dlawg na. Lam noog luag ua keeb kwm hab, noog tej me tub me nyuam kawm coj lug coj thab na. Ua tuab neeg no mas tus phem mas swb tus zoo xwb. Tsis yog tas koj phem koj yeej na. Koj phem txug thaum kawg ces koj yeej txom nyem xwb. Yog tas tus kws thov, tus kws tuaj ua dlaag ua zug los muaj li cas los pub rau lawv noj thab, muaj li cas los muab pub rau puab hab, kom puab ho paab yug na. Nyob zoo mej suav dlawg, kuv lub npe hu Tswv Vaaj Yaj. Kuv mas tsis yog ib tug nom tus tswv twg, kuv yog ib tug tuab neeg pej xeem xwb, tab sis mas kuv lam xav raws li kuv xav xwb, xav mus rau qhov zoo xwb tag zoo na. Suav dlawg coj qhov zoo os. Nyob zoo na mej na, lam noog ua keeb kwm os, noog ua kev coj ntawm tuab neeg no. Nyob zoo mej suav dlawg, bye.